Here so far tu expectingaho hati abu twine itwe bari 30 kwonka we expect to be 50 so but Already we have sold 50, 30 30, mm, 30 tables. tables. So by tomorrow you never know. By tomorrow you never know. Yeah. Noreeba zo niziguma Now that you have secured 30, 30. eh, ekintu kya- kyanure. Ekintu kyanure. Now 30 tables times how many people? in- 500. No, no, Oh, five people. okay, that is, Five people. that, that is okay. Yes. Table erimu abantu batano ey'emitwaro atano. So omuntu waaba ori okwe orikwenda table nobaasa Tihaine okuranga okuriyo okundi. Abaganda nibakira kugira ngu teri kuranga kurara. Turi aha ebiro n'abiri na bitaano ahabwa Disani Kato, omureebi murungi orikutureeba ahari Nkore Media. Eiziina ni Beyazini ZG Celeb wa Mbarara. Kandi nk'oku murikureeba enteekateeka zirimu nizigyenda omu maisho. Ebiro abiri na bitaano twine kwija aha tukaramya, tukahimbisa, tukashemererwa, tukakiza. Nyowe naajwaire nimbaasa kuguma aha mpaka aha hariho roomuzi naakutandika nyerarira mpaka ebiro 25. Anti DBC nainga shi Generational Promoter waitu ou twine omu Western Uganda atutuura omu Uganda yoona. Efemero Promoter. Tariho tariho ondiijo. Hariho ondiijo? Banza oramutsye abakutureeba otugambire twahika Ah, abakutureeba nibanyeta Deborah Kyosiimire nka buriijo director wa DBC. The only lady who is a promoter of gospel music. Yes, Twena in the tubanze whole tusiime Ruhanga. Uganda. Twena tubanze tusiime Ruhanga owakureesire. Eh, nsiima Ruhanga ahabw'okutureeta akatukozesa. Noreeba Ruhanga nakozesa abantu. Nyoho reka mbe niwe nareeta nkamusiima omuri Mbarara omu. Yes. Eh, so enteekateeka zahika he ekivuru kya Disani Kato? So far kyemereire Bagenzi, kita? bagenzi, so far everything is set. You see the machines are set already. Abagyenyi bitu bakureeba kuza kushutama already hari set. Ekikuru nitwenda imwe abantu mwije, really mwije twimuse Ruhanga ahaiguru tushemererwe, tuzine, tujaguze. Bantu mwe mwije mwije mwijire kimwe omu maani twimuse eri izina rya Ruhanga ahaiguru. Yes, itwe turi set. Buri kimwe Beyazini. kyahwire. Ahakuba Turi nindeeba set. wano Entebe ezizi Nagateeta abaana bariyo nibakora ningira okwo ariyo nareeba VIP section the machines are ready tomorrow shanka zingayo omukasheshe Lisa naza kureeta ebyoma byeye naza kukora final testing and training the final one here. Eki n'ekyafaayo. Yes. It will be on record kugira nti sound check Omweshongozi, yakozirwe yeah. ebiro 24. The sound check is going to be here naza kukora the last training here. Tomorrow by shaaha munana nayo yahikire aha. Nayenda nyije nyenkyakare ndeebe show. Eija oreebe show. Kwonka nanye ninkuraara aha n'abiri na bitaano. Neeza kuba omu half half eh? Yes. Ahabw'okuba naaza kukora training yeye here byona mic microphone check up eh? They call it microphone check. Mic check, mic check, Mic one, check. two. Nobimanya imwe nimwe mukubichenga. So everything is set you people. Mwije mwije mureebe eki abantu ba Ruhanga bakukora. If the such way people can do it, what about us who have God? Really. Ebirimu Ruhanga. Itwe noreeba hano kandi ori omuntu arikusapotinga abantu Yes, turana abantu. yes. Kitukuba turi nko ori nk'omusacura na byakushoba oreeba omuntu nagira ati kwonka Ruhanga. Kwonka Ruhanga. Eh, nokimanya byashoba noyeta izina rya Ruhanga. So that means Eizina rya Ruhanga riine amaani. Riine Mureke amaani twije kukira byona. turyimuse. Kandi nitwenda kusiima Ruhanga ahabw'ensi nungi. God has given us good day. That's why we have managed to do this. And I think n'oru orunaku Mukama naaza kutuha ensi nungi ahabw'okuba the Bible says that whatever you ask, I will give. Whatever you release, I will, it will be released on It will this be earth. released on- Mwampurira ngu nimara n'okubuurira. Oh, amen. Apostle, Apostle Deborah. Apostle So, enteekateeka nituzireeba Seriously. zirimu ziryo zirimu nizigyenda omu maisho kandi show yahikire. Obwire bwahikire nitwine kwija. Nyowe omuntu ori okwe aba atakamanyire ekirimu nikigyenda omu maisho. Show neya Disan Kato, one of the best reggae artists bakweshongora music ya gospel. The whole Uganda reggae gospel The best artist. Ugandan Yes. reggae gospel Actually, na mixing am na country. Yeah, Eh, yeah. iwogo. I can, I can testify. Nawe nyenkyakare aha set up nituza kwija nabwo Yeah, tukwate mwije na- murebe what will happen tomorrow as akweta ku rehearsalinga Tukora final akora touches, final touch he's going to do it from here Yeah. then Friday kibaruke. Aha, so owakuba ori okwo ninyetaaga zingahe ninga Ruhanga agabwire? Ah, Ruhanga agabwire first of all it's okay Eh. but noreeba itwe we do okusiima eh ebintu byona n'eby'okusiima Ruhanga. Entry for children abaana n'enkumitaano, ordinary is 10K, VIP is 50K, then a table, a table is of five people, that is 500, whereby we're going to put them ekyokurya, that is our muchoma and whatever, tuza kubateeraho n'ekyokunywa na chai. Tebero So, ekyokurya n'ekyokunywa. Na chai. Aka n'akantu akatari k'okuzanisa ahakuba washanga tebero ekyokurya n'ekyokunywa kirebeya abashani batukuza So table turiyo tushutamaho. itwe twineho ekyokurya, twineho n'ekyokunywa. Na papa ngugu Ah, yatahamu papa bingana. Reka show. Papa nawe niho yatahiramu. Papa. Ndimo kukireba. Papa, Our legend nkereka has ngu show- entered. show- Yes, show papa. yabiri. Yego. Bakushemererwa Yego. tubona. Ndaragezeho. Yego. Nanjye ndamuseka. Ndikurungi twakushemererwa. So turi aho mu mahisa nyungu ga show ya Disan Kato. Kandi wagira ngu korabe. Ati Ajya akaija areeba abaana be reba ebi bariyo nomanya omuzaire noogira oti kwonka aba bakora ki kambaze ndeebe ebi bariyo nibakora okwo. Ah, so Mbwenu ategeneza kuba Egi n'eya VIP nibaza kuba nibareeba okwo. Then aha nituza kuteekaho hariho aba abaana bari Disan Kato biki. Then obutebe orayende weena nayesotinga so kiri ahariiwe okwija kare okagumizamu mpaka kuri. Bakireba papa. Yes. Bakireba ngu show yahika. Weshati rero abandi mba mutiine tents zabo. Abandi ati manya papa ebitu n'eby'omu ihangwe evening bweshi evening tente yaki evening neba eri free nkeze eshaaha yare noyetaaga tent ekinguma Ruhanga naza kutuha ensya nungi byona nibiza kutereera. Ati ningamba of course hati tekwija kuba nka nyenkyakare. Kandi nyenkyakare tekushana n'orwakataano kugira ngu for emergency ahabw'okuba hati kugira ngu hagira nk'orujura rukagwa abantu bakakora ki? Nitwikiriza omuri Mukama enjura teragwa. Twashaba enjura. Papa abo mukoro gwaje. Kanye nabo kwikiriza abokushaba enjura ngu egwe ahabw'okuba enjara yaza kubiita nakyo kirungi Ruhanga naija kusharamu ekyara. So papa papa nsasa kuteganisa okunga izidoro twetera twetera abantu. So far so good. So far so good. Thank you. Asapa baga baga so far so good. Hati warema ruri rwakasha ebintu byona birwaho kimwe kimanyisa ngu ebintu nibiza kumera. Amina. Amina. Ruhanga kikore. How many tables do you expect? Here so far to expecting aho ata bitwine bari 30 konka we expect to be 50. So by Already we have sold the 50, 30 30 tables. tables. So by tomorrow you never know. By tomorrow you never know. Noreba zone ziguma Now that we have secured 30 30. ekintu kyanure. Ekintu kyanure. Now 30 tables times how many people? 500. Oh, five people. Okay, that is, Five people. that is okay. Yes. Tebe niho abantu batanu ey'emitwaro atano. So omuntu we ori orikwenda table nobaasa kubukinga ahakuba turi muntu okurangira sold out. Oije kandi otandike kwemerera ogire oti so wanonda table aije abukinge eriizooba na nyenkyakare zitakahwireho. Wawagamba okakyaha kintu ky'abaana nyowe omuka nkiri omwana mbwenu nanye nimbaruga omu baana b'ekumi itaano. Ori mukuru konka abaana n'ab'ekumi itaano. Mwe kurugaana kati. Of course omwana weena under 18 n'omwana. Yeah, that's what we need to know. Then hati nyowe Hariho hariho nk'oku ori enyima ya kamera Ah, ogwo ti mwana. nawe omu myaka 16 17 hati ogwo we Omutwaro is an adult. Ahabw'okuba nyowe ninteekateeka ngu omwana ashemereire kuba nagarukira aha myaka 12. Okay, 12 mwapabura. Hati ogwo narugamu omu baana. Emyaka 12 ogwo naaba ari omwana. Kandi mbaasa kushoborora nto wayeshongore Kugarukira aha myaka bingana yashongoro kye kyeshongoro na 23 abo nibaba bari abaana. Hati eshatu abo tibakushashura. Aa abo tibakushashura. Ebiri eshatu abo batashashura. Kwonka ku oyeyongyerayo kuhitsya aha myaka nka 12 abo nibashashura buri So Kwonka hati ogu ori enyima ya kamera noreeba kiri omutsigazi muto atahikire mu myaka 17 hati wamuta omu baana. Alright, so So orikundeeba enshonga nikwo eri, ezi ni final touches zitari okuranga oku nikwo oku nabagambira ndikutandika eki oine kukora Januya Mbarara aha Agip ebiro 25 Disani Kato arimu nayeteekateeka ab'eshongozi twabareebera abatandikire kwijaho by faith nawe namureebera aha n'abandi boona baba bariho so eki oine kukora tebeekanisa omutwaro gwawe kiita n'omwana bwi Januya ebiro 25 Blessings.